Mbala tsara olo jiaby. Za zegny niany ty ivolagna hely makasiky délégation Sava nagnano tsy haiko nino nifidy état unitaire. Ivolagna za fôtony agnaranaka tongotongon'olo ambadika agny tsy zegny hoe koty zegny hoe mikasiky raha zegny ka ivolagna hely za agnamia hevitrinaka. Problemenareo boka avaratra agny boka ambaranareo fa za ty mamorere anareo, za ty magnambanimbany anareo, za ty magnasasa anareo. Fa izy koa tegna ataonareo agnatin'ny betonareo raha volagniko, koa tegna misy jery anareo mba azonareo raha tiako volagniny. Izy koa faritany a Madagasikara ao farany tokony matanjaka ary tegna matanjaka, anareo avaratra agny tegna matanjaka. Hita zegny amin'ny artisty, fatifatin'ny artiste jiaby io malaza boka agny fôtony anareo miposy. Nareo miposy sady nareo miray igna izy koa amin'ny raha tsy dikany. Ya, amin'ny raha tsy dikany karaha tsy haiko nino hirahira fatifatina artiste jiaby io. Izy koa zavanareo artiste milliardaire Madagasikara ao olo boka avaratra jiaby. Karaha ery Daddy Love, karaha ery Jerry Marcos, ery Big Amji, ery Tansemena. Hatrany fatifatin'ny artiste tsisy ilana izy karaha i Taxi ndraiky zovy ty Catalina, Anisety, olo boka avaratra agny tafaboaka jiaby fôtony anareo miposy ireo. Mandeha jusqu'à Marseille, jusqu'à agny Mayotte, Maurice agny artiste boka avaratra. Fôtony nino? Anareo boka tia fety. Nareo tsy sajenao mikasiky fiaignana amin'ny donia ty, koa tsy fety, koa tsy revy, zegny problème anareo. Fa izy koa fatra tegna farany tokony atanjaka. Izy koa atao fédéralisme, anareo agny farany matanjaka raha Madagasikara ao. Anareo maro losondafy, anareo mivolagna. Ya, zegny tokony izy. Fa problemenareo zegny amin'ny raha tsisy dikany. Koragnanareo resaka rôdy, resaka jombilo, resaka jaloko. Izy koa fa le bebe hely tsy haiko regny direct anambady vazaha, tsisy koa tsy zegny raha ataonareo agny. Minakaty, isan'andro minakaty. Ya, am'zegny koa olo mba misy place mba tokony misy pouvoir boka aminareo agny, tsisy raha ataondreo koa tsy misolelaka borzagno. Minono vody borzagno raha ataondreo. Zahava olo boka avaratra agny niry i Tokely o président de l'Assemblée, ery Tsay Christian premier ministre olo boka avaratra ino raha ataony ka tsy minono vodiny i Rajoely Borzano. Ya, karaha zegny ery Jocelyne député boka aminareo agny, ery député Karner Jack moa tsy olo an-tanàgna akao ny menacé tsy ampijaliany i Jack. Fa izy koa izy mandeha Tananarivo agny mahita Borzano reo mifotra mandady karaha fandroaka igny reo igny, karaha sénateur Besoa. Zegny le problème anareo. Misy koa olo zegny tokony afaka mivolagna, tsisy raha ataondreo izy koa tsy minono vodiny i Borzano jiaby io. Zahavy karaha ataony Zokovonjy. Nomaly izy Rajoely tsisy karaha izy koa fitiavana Rajoely ny izy nomaly. Niany ty ino raha ataony. Ka tsisy koa izy koa zany misolelaka amin'ny fanavozana io. Olo tsisy personnalité. Mbala tsara tsika jiaby akory anareo. Zay koragna hely hoe mikasiky vidéo nataony Ralahy Koto. Satria maro hoe olo ao mivolagna hoe marigny raha volaigny Koto, marigny raha volaigny Koto. Aminaka raha volaigny Koto hypocrite. Raha volaigny Koto hypocrite, tsisy raha marigny tany hely. Parce que Koto agnisan'olo midénigré, agnisan'olo magnambany olo boka avaratra, na artiste, na vahoaka, na olo personnel, toujours izy magnambany vahoaka olo boka avaratra, na politique, na mpiasa fanjakagna, na meratsika, na azovy koa fa boka avaratra, izy toujours magnambany. Na misy aza raha volagniny tamin'ny vidéo nataony betibety koa misy marigny, igny resaka anino vandy jiaby regny.
resaka vandy jiaby nagnararotro zigny nagnararotro koa zegny nagnararotro rom-paty volagnindreo zegny nagnararotro ron-paty hoe nandeha nivolagnan'izigny nagnararotro izy ny profity izy ny profity fa raha volagniny koto jiaby tsisy raha marigny hypocrisie koa nisy raha marigny raha nivolagniny avy amin'ny fagnararotany nivolagniny raha misy raha azontsika diniagna raha hitantsika maso satria nigniny pourquoi tamomany nandrongana Andry Rajoelina koa misy donc voalohany Antananarivo Diego Fawe anga Diego tsy nitsangana izy kam voalohany nivolagna hoe anareo Diego tsy mitsangana anareo tsy nitsangana Diego izy kam voalohany nivolagna raha zegny Kenya anty izy mivolagna fa anareo Diego anareo tsy mifagnaraka anareo tsy ako tian'iny artiste nareo Vendrampour na ino mbala ampodiny koa le midenigrer artiste nareo Vendrampour artiste nareo tsy manjary reo fakofako ny artiste ndraiky fakofakon'olo mitondra aminareo tsisy raha niny fa fitenino misolelaka na ino nandeha nivolagniny karaha zegny zany mety nivolagna marigny za magnambana anareo marigny za nino midenigrer artiste nareo fa kosa raha nisy igny anareo tokotro mifagnaraka fa tsy mbala nipodiny tirely fo koa raha volagniny koto tsisy raha marigny hypocrisie izy ny profite le situation misy igny za tsy sandra za matoky raha volagniny koa mikasika olo baka avatra izy mandeha mangala olo baka avatra mandeha amin'ino profite olo baka avatra jamais de la vie za mandeha mangala raha volagniny koto parce que hitako loatra zegny le raha fomba fivolagnany fagnambaniany olo baka avaratra fagnambaniany olo amin'ny tanànao fa hitako loatra koto tsy tia olo baka avaratra ni koto tsy tia artiste baka avaratra koto tsy tia artiste baka avaratra ny politicien baka avaratra ny olo malaza baka avaratra ataona tsika farany bado ataona tsika farany tsisy je ataona tsika farany be kanefa raha tsy tsapany koto atsika tsisy pouvoir par rapport na Antananarivo atsika mbala azo vide mbala azo vanga parce que haindreo le situation misy profitendreo le situation misy amin'ny raha mandalo io izy tsy hoe profite le situation misy ko azonareo tsapaigna maso tsara beky le ololohany raha io ao reo mbala tsy hainikivognony hivadiky reo tsy hainikivognony andeha hagnano raha mety parce que c'est pas facile est-ce que nareo memeny fa tsika nandrognona Andry Rajoelina igny facile za olo parmina za olo niposa Andry Rajoelina taloha na iny za nivadiky niany dika zay za baka fa vognony fa mbala misy tsy vognony baka matoa zao ty reo nivolagna fa état unitaire io no nifidianany vahoaka ny sava jiaby io nifidianandreo boka mbala misy tsy vognony koa misy vognony zo tsy nagnano karaha zegny olo tsirabeky amin'olo midradradratra zao ty hoe amin'ny état unitaire ndraiky état fédéral olo tsirabeky tsisy lo andeha ngala état unitaire zegny matoa état unitaire io nisy io tsy voeka boka mivahoaka ny Diego ny anty koto mandeha magnasa hoe fa anareo boka mivahoaka Diego Vendrampour anareo boka ny Diego anareo tsisy rabe anareo tsisy azandamosina anareo mpihinanagna akaty fo zanakanareo karaha zegny Barbeau Jamala film tsy haiko niny mbala dénigriny mbala jotsony koa mbala ino fa tsy tokotro karaha maro ne fomba fivolagnana maro fomba fivolagnana ne anareo tokotro mandinika hoe fomba fivolagnana koa est-ce que mary io tsy mary analyse tsika boka fomba fivolagnana izy ny profite situation igny voneko eto reo ty volagniny ito angalako point volagniny kanefa point leny koa ty point juste popularité nany fa tsy point hoe ke hoan'ny malaga hoan'ny baka avatra jiaby na misy raha volagniny marigny aza tsika hoe fa raha volagniny marigny fa mampamarigny nany igny juste izy mila angala point bara anjaranareo mahay hoe ke karakory fagnampitranareo place nany fa za tsisy handa za magnapetraka poto amin'ny place nany amin'ino amin'ny raha karaha regny tsisy handa satria hitako loatra fagnambaniana artiste ambaniandry Big MJ Heritant Semena ampodiny koa ampodiny zao ty olo jiaby zao ty
Wawa andeha hagnano somarô zao ty olo jiaby ndraiky mandeha mivolagna karaha ty hoe fa atsika mifagnia misomarô zava antsika tsisy raha koa tsy andeha hagnano ambiance. Oui andeha hagnano ambiance atsika. Oui ny raha tokotry ataotsika ambarabaka raha tokotry ataotsika. Aza ataonareo misomarô ein problème, ka aza ataonareo ein problème, ka aza ataonareo festival ein problème majeur amin'ny fanjakagna mitondra. Problème avy antsika tsy mandrosa amin'ny fanjakagna mitondra. Anao memeno fa rô tsika Diego tsy tia asa, anareo menimeny fa ola Diego tsy mitady asa. Même rô hoe miprofity mandeha mangataka vola amin'olo zegny, anao memeno fa rô mipetraka kare fondray hoe rô fa tsisy natao. Fa le olo misy moa mba magnano raha tsaratsara hoe mbala magnano raha manino magnano raha mampifalifaly fondro na misy vola na tsisy vola mavita misoma. Ny raha tokotry atao ambaranareo za, ny raha tokotry atao ambaranareo za 90% n'olo boka avaratra jiaby misy la famille andafy. 90% volanko ko olo amin'ny quartier Tanananjoany jiaby 90% n'olo boka avaratra amin'ny quartier Tanananjoany mahazo jusqu'à agny Grand Pavoisy koa iahy jiaby regny misy la famille andafy. C'est normal ro comme ça. Ro mitady asa ngia ataonareo boka lozina agnatin'ny tanàna io, ampiasanareo boka zavakoto andeha sady koa misy lozina agnatin'ny tanàna io. Lozina ia pêche foraty tsy manjary elo le CMDM katramon'olo io jirama mamon'olo io renareo fa io asa boucher pamitagna laoko nino tsisy raha avian'ireo mipetraka fa koa misy raha rô miasa ngia. Anareo tokotry mivola fanjakagna atsika rô mpitondra fanjakagna ao ny problème fa tsy hoe vahoaka problème. Vahoaka koa niady teo hoe nisy zenzy tamin'ny Diego voalohany naty zanakatsika boka ia boka Sambaba boka Antala boka Antsoy jiaby nanany niady tao zanaka mpianatra ankira jiaby niandry tao. Ny antikoto matsa mandeha mangala point amin'ny raha fahita marigny raha azo eritreretina fa marigny kanareo vola faravla igny koto marigny izy toujours midénigrer atsika boka avaratra. Koto voalohany olo tsy tia atsika boka avaratra. Nareo zany vola faravla igny koto niany ka tonga de marigny. Nareo mbela koa njanareo mandimpiry reste.